Dee gréngen Touch ass a sech, datt eng Rei Primme vum ekologesche Wunnengsbau gehéicht ginn, temporär gehéicht ginn, an datt och eng Rei Primme fir Elektromobilitéit gehéicht ginn, temporär gehéicht ginn, an datt och eng Rei Efforte gemaach ginn, Gott sei Dank, fir Bornen nach zousätzlech ze maachen. Ech fannen dat gutt, ech fannen dat sympathesch, mir ënnerstëtzen dat och. Mee ech soen awer grad esou gutt hannendrun, datt et am Fong meilewäit ewech ass vun deem, wat gepriedegt gëtt, vun deenen Uspréch, déi mer awer an de Riede vun deenen engen a vun deenen anere konnten héieren. An ech géing gär op e puer Punkten hei agoen. Ech hätt mer erwaart, datt mer Iwwerleeungen iwwer Mobilitéitspolitik gemaach hätten, notamment mat deenen neien Donnéeën, déi eis den Télétravail mat erabréngt, wou mer awer eng aner Aarbechtssituatioun kréien a vläicht ass Mobilitéit kann anescht ginn an haaptsächlech och am Kader vun engem öffentlichen Transport, deen awer elo e grouse Réckschlag mat der Covidkris krut a wou mer net wëssen, wéi den öffentliche Transport sech wäert an deenen nächste Méint, an deenen nächste Joren développéieren a wou mer och feststellen an deene Moosnamen, datt d'Regierung elo op den Individualverkéier, Individualtransport setzt. Wou gesot ginn ass, datt vun der Madame Dieschbourg op engem RTLs-Interview, datt ee sech awer misst iwwerleeën, ob déi Proposen, déi fir d'franséisch Aviatioun gemaach gi wären, ob déi net sënnvoll och hei zu Lëtzebuerg wären. An op där anerer Säit ass Äre Punkt eent, Här Turmes, an Ärem Artikel, wou Dir och sot, datt all déi Flich court courrier, déi mat engem Train à grande vitesse kënne méi schnell hannerluecht gi wéi Fligerflich, datt een do misst iwwerleeën, ob een déi Volle bei den Aviatiounsgesellschaften net géing verbidden, tout simplement. Ech soen Iech, ech kann dat intellektuell verstoen, mee wann ech awer kucken, wat dat fir Lëtzebuerg géing heeschen, wéi esou Frankfurt a Paräis net méi ufléien, géing dat fir Lëtzebuerg heeschen, datt mer eis vun eisen zentralen Hub-Flughafen, déi eis weiderféieren, géingen total trennen a wär fir de Flughafe Lëtzebuerg eng Katastroph. Ech fannen et trotzdeem liicht erstaunlech, datt Der just d'Autosentreprise, just d'Garagisten am Fong hei ënnerstëtzt. Aner Entreprisen hu grad esou vill Problemer, kréie manner Ënnerstëtzung. An dat mat, obwuel mer am Fong keng richtig Autosindustrie, contrairement zu aner Länner, hei zu Lëtzebuerg hunn. An dann och nach d'Décisioun huelt, awer nëmmen d'Elektroautoen ze ënnerstëtzen, woubai ee genau weess, datt dann och eng ganz Rei Marken ausgeschloss hunn, déi déi Produkten net offréieren. Do hätt ech mer erwaart, datt awer d'Reflexioune géinge méi wäit goen, datt een och extrem spuersam respektiv Hybridautoe kënnt an esou Kategorië mat eranhuelen. Ech hunn och vermësst eng Iwwerleeung iwwert am Fong d'Plafangen vun deene Käschtepunkt, déi esou Autoen hunn, esou wéi dat an Däitschland ass, wou Plaffangen agefouert gi sinn, well et muss ee wëssen, datt och, an et muss een och wëssen, datt net jiddweree ka sech esou en Auto leeschten an haaptsächlech och, datt net jiddweree kann esou en Auto gebrauchen, deemno wat fir eng Liewenssituatioun Der hutt. Wëllt der zwar ekologesch fueren, maacht och alles fir ekologesch ze fueren, mee en Elektroauto kënnt net fir iech a Fro, wann der grouss Strecke musst fueren, well der en einfach praktesch net kënnt gebrauchen an net kënnt net kënnt oplueden. Da kënnt der iech en héchstens als zweet Auto kafen an dat ass, mengen ech, jo awer net de Sënn vun deene Subsiden, déi mer hei ginn. Ech si par contre ganz frou, datt der vill Efforte fir Luedestatiounen maacht. Ech hoffen, datt déi Luedestatiounen, déi elo hei virgeschloe ginn, net erëm déiselwecht 800 sinn, déi mer säit 2012 virschloen an nach ëmmer net gebaut hunn. Méi positiv, dat muss ech awer soen, fannen ech déi Subsidiatioun vun de Kolonnen, déi Der do, respektiv de Luedestatiounen, déi Der um Privaten ënnerstëtzt, wann Der der da maacht. An heiansdo ass et méi wichteg, et verbessert een d'Konditioune vum Gebrauch, wéi et mécht een eng Hëllef beim Präis, well haut sinn haaptsächlech vill Leit blockéiert, well de Gebrauch an de praktesche Gebrauch am Alldag vum Elektroauto hinnen net méiglech ass, plutôt wéi datt se vum Präis gebremst ginn.